4 279 22 62. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын култууратын туйгуна Эрчим. Аҕа эрин ытык мааны олохтоохторугар бука барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ уонна бу киэһэҕитигэр сүрэххитин, санааҕытын, дууһаҕытын ырыанан толороҥҥут бэртээхэй кэмэ таараргытыгар бука барыгытыгар баҕарыам этэ. Эннере келлеркин мин хоспор кирдеркин сүрэхпэр сүрэҕим тэбиитэ холбоһо үөрүмэрэн үөрүм мичээрэ кыттыһар сүрэхпэр сып-сылаас итии тыл илгийэр үөрүмэрэн үөрүм мичээрэ кыттыһар утугуй таптаатым утугуй. Эннере мин диэки мичилийэ көрдөргүн Дулабар күлүөр саас кэрэ кэмэргийэн Үөрү бэрэн үөрүн ичэрэ кыттыһар сүрэхпэр сып-сылаас итии тыал илгийэр үөрүмэрэн үөрүү мичээрэ кыттыһар Утугуй таптаатым утугуй Вара, вара, ваппара-па-па Вара, вара, ваппара-па-па Вара, вара, ваппара-па-па. Эннере мин диэки эйэрги көрдөргүн Дьол күннэ сыдьаайын үөһүгэр буолабын Үөрүү бэрэн үөрүү мичээрэ кыттыһар сүрэхпэр сып-сылаас итии тыл илгийэр Үөрүү бэрэн үөрүү мичээрэ кыттыһар утугуй таптан утугуй Үөрүү бэрэн үөрүү мичээрэ кыттыһар сүрэхпэр сып-сылаас итии тыл илгийэр Үөрүү бэрэн үөрүү мичээрэ кыттыһар утугуй таптаатым утугуй таптаатым утугуй таптаатым Бүгүн Эрчим ыалдьыттыыр, Эрчим өсүлүгэр эйиэхэ үтүө киһинэн буоллун. Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, ыалдьыттара. Дьоттон бу эйиэхэ эн олох ыллаан хаҕалааккын кытары биһиэхэ дьиппэҕэ кэллэ. Ол курдук үтүө киһинэн өр да өр кэтэстим Эрчим киэһэтин диэбиттэр. Наһаа астынабын Эрчими олох ярый фанаткабын диэн суруйаллар. Махтал. Үтүө киһинэн Эрчимҥэ эҕэрдэ Өлөөн Дьэриҥдэтиттэн Дьэриҥдэтин кэрэ куолара эйиэхэ суруйаллар. Ини төһөрбүттэр. Үтүө киһинэн Ити комардар мэһэйдээбэттэр да диэтим. Мэһэйдээбэккэ оҕо сылдьаллар дии билигин. Бэрдэктэммиттэрэ. Үтүө киһинэн успейдаан ынахтарбын ыатым, Эрчим кэнсиэрин көрөөрөбүн, Эрчим талааныгар сүгүрүйэбин, астынабын дииллэр. Кырдьык таптаатым дуо диэн ыйыппыттар. Хайа баар киһи таптыыр буоллаа дии. Уай, Эрчим кэнсиэр аҕаланна үтүө киһинэн буолуохтун, эйиэхэ үлэ айар үлэҕэ өссө үрдүк ситиһиилэри диэн суруйаллар. Махтал. Тугу-тугу үгүсүн дьиттэ манна биһиэхэ кэлэллэр, Эрчим. Буоларын кутутта биһиэхин биир Оҕо сааскыта хаалыахха дии. Оҕо сааһыҥ эйиэнэ ханна ааста? Атын хас биирдии киһи иһин биир хаама дьоллоох умнуллубат түгэнэ оҕо сааһын кэмэ буолуо. Мин ото бэйэм ийэлээх аҕалаах, бииргэ төрөөбүт балтылаах буоламмын олох үчүгэйкээн, бэртээхэй оҕо саас ааспыта диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Эбээ да тапталын билбитим, эһээ да тапталын билбитим. Эбээ биир бастыҥ сиэнэ этим. Онон оҕо сааспын санаатахпына билигин хадыр киһи мичээрдиэн баҕарар. Улахан оннук хом ханаалар хоргутуулар даҕаны буолбатахтара. Ийэлээх аҕабар улахан махтал. Үчүгэйкээн оҕо сааһа бэлэхтээбиттэригэр. Ийэм онтон билигин көрөн олорор буолуохтаах ийэбин наһаа аҕынным бу самоизоляция бириэмэтигэр көрбөтөҕүм эйигин 2 ый буолла. Дьигинэн өрүүтүн этэҥҥэ урукку кэмҥэ ыйга хайаан да иккитэ үстэ баран кэлээччибин дьиэбэр. Онно бу самоизоляция бириэмэтигэр киһи ханна да барбат кэлбэт буолан дьоммун да харыстыыр курдукпун ол иһин барбакка сылдьабын. Онон этэҥҥэ буоллахпытына хайын көрсүөхпүт диэн наһаа эрэнэбин. Дьэ оннук эрэ буоллун. Чахчы даҕаны үгүс киһиттэн билигин бу чугас дьонун көрсүбэккэ өттөн дьэ дэммит буолуохтаах. Ото ордук аҕа дьону киһи харыстыахтаах буолла дии бу маннык ырыа кэмигэр. Оттон дьэ оччотон ото ыйга ол иккитэ үстэ баран кэлэҕин дойдугар Бүлүүгэ. Оттон Үксүн үлэбинэн сөп түбэһиннэрэ сатааччыбын. Бэйэм былааннаан бу кэмҥэ барыахпын наада эбит диэтэхпинэ оччотооҕу кэмҥэ оччотооҕуларга Бүлүүгэ баар үлэлэри лаһатааччыбын. Онон хайдара маннык үчүгэй сөп түбэһээччи. Табыллан иһэр баар. Оттон дьэ оҕо сылдьан хайаан даҕаны ыллаабыт буолуохтаах. Оттон оҕо сааһым кулуупка ааспыта. Бэйэбин өйдүөхпүттэн аҕам кулууп директор этэ, ийэм библиотекарь этэ. Ол иһин наар кулуупка сылдьааччыбын. Кулууп иккис дьиэм курдук буолааччы. Хас бэлэмнэнии, репетиция, дискотека барыта да мин хараҕым далыгар ааспыта буолуо. Наһаа өйбүлүүр этим. Артыыстар иҥ кэллэхтэринэ үксэ онтон биһиэхэ сылдьан түһэн аһааччылар игин буолалаах этэ. Олору көрө-көрө тыыннаах таҥаралар курдук көрөр этим. Уонна оччотооҕу кэмҥэ оҕо сылдьан эн биир баҕа санаалаах этим артыыс буолуом диэн. О, оҕо эрдэххиттэн ону көрөн. Оҕо эрдэхпиттэн. Холобура, тугу туппутум барытын микрофон гынааччыбын. Оннооҕор кипятильниги баҕар уокка холбоотохпуна улаханнык иһиллиэ диэммин биэс тухастаах дьоммун уокка холбоон бараммын ыллыы турбутум. Онтон итийбитигэр ылан муостаҕа бырахпытым, муостаҕа оннук хаалбыта. Онтон араара охсон бараммын истиэнэҕэ уурбутум, онно эмиэ суола хаалбыта. Билигин да баар ол суоллар. Хата этэҥҥэ туох да буолбатахчы. Онтон иһин арыый да өйдөөх буоламмын быһылаах эрдэ ылбытым уоттан. Наһаа кутталлаах тугу кэпсээтиҥ дии. Үтүө киһинэн Эрчим улахан-улахан эҕэрдэ однокласс бииргэ үөрэммитин Стас Ярик Сафроновтар Бороҕонтон эйиэхэ суруйаллар. Ээ, эҕэрдэ Стасиктаахха. Үтүө киһинэн дииллэр, Эрчим кэнсиэрин көрөлөммүт астына дуоһуйалара бут дииллэр, Амматтан эҕэрдэ, саамай сөбүлүүр ырыаһыттым, этэҥҥэ милаахтык үлэлээ диэн эйиэхэ баҕанаалын тиэрдэллэр. Оттон дьэ, оччотугар эйиэхэ эйигин ырыаҕа уһуйбут киһиҥ аҕаҥ буолар. Отон араат ол сыыһа оҕус буолуо. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларбар онтон бастакы кылаастан учеба музыка учууталлаах этибит. Егор Егорович Докторов диэн. Кини баянынан аан бастаан тон ырыаларым хаҕаламмыттара. Учууталбын баччааҥын наһаа махтана саныыбын. Кини хомойуох иһин билигин суох. Кини наһаа үчүгэй талааннаах учуутал этэ. Музыкаҕа да биэрэр этэ, уонна то историяны биэрэр этэ. Онон ити икки предмет эмиэ саамай сөбүлүүр предметтэрим этэ. Төһө туһунан биһи сиһилии кэпсэтиэхпит, оттон билигин көрөөччүлэрбитигэр ханнык эрэ бэлэхтиибит? Билигин Чурапчыттан Чурапчыга үлэлии хамныы сылдьар Кэбээйиттэн төрүттээх Петр Гуляев тылларыгар уонна матыыбыгар Күндү киһим диэн ырыаны истиэххэ. Күһүн киһи сана кэмэ оргууй хаар түһэр аттыбар бар кэрэ аҥар олохпун киэргэтэр эриманнык аттыбар күндү киһим күнү кэриэтэ чаҕылыйан олохпун сырдатыы эриманнык аттыбар. Куламха киэҥ халлаан дойдубун анаарар, онтон мин утары арылхай харахтар эриманнык аттыбар күндү киһим күн кэриэтэ чаҕылыйан олохпун сырдатыы Эриманнык аттыбар күндү киһим күн кэриэтэ чаҕылыйан олохпун сырдатыы. Тохтомо о түгэн олохпут тухары күнтэн күн тапталбыт күүһүрдэр күүһүрэ эриманнык аттыбар күндү киһим күнү кэриэтэ чаҕылыйа олохпун сырдатыы Эриманнык аттыбар күндү киһи күнү кэриэтэ чаҕылыйа олохпун сырдатыы. Эриманнык аттыбар күндү киһи күнү кэриэтэ чаҕылыйа олохпун сырдатыы Эриманнык аттыбар күндү киһи күнү кэриэтэ чаҕылыйа олохпун сырдатыы Эриманнык аттыбар күндү киһи күнү кэриэтэ чаҕылыйа олохпун сырдатыы. Эрчим толорутугар күндү киһи дьиэлэрин истэн аһардыбыт, биһиги биэрэбитин салҕыыбыт. Эрчим оттон дьэ оскуолаҕа сылдьан эйиэхэ ордук ханнык предметтэр дьэ чэпчэкитик бэриллэллэр? Оттон гуманитарий этим бастакы кылаастан Хаамай үчүгэй предметтэр отон саха тыла, литература, нуучча тыла, литература, история хаамай сөбүлүүр предметтерим этэ. Түксэ литература этэ. Уонна история. Оттон Оттон математика, алгебра олох кыайан. Ааттан быгыл автобус барбыт, онно ортокута ханныра тохтообута ким диэн диэтэ буоллаҕына наһаа буккулар этим. Хас чааска тохтоон ааспыта диэн ыла быһаарбакка. Оттон үгүстэргэ даҕаны уустук соҕус буолуот математикаҕа. Оттон оскуолаҕа үөрэнэ дьэнэн олох мэник этин да эбэтэр олох көнө күөх да тостуктаабат оҕо. Антон иһин оҕо-оҕо курдук хороҕор мэниктээн даҕаны мөҕүллэн даҕаны ыллахпыт дии. Муннукка турбут түгэннэр бааллар да? Муннукка турбут түгэннэр бааллар этигин амраллах айахтар этэ. Эрээри баар этэ дии. Ол эрээри баар этэ. Биһиэхэ бөлүстэр мөрүөлэр үтүө киһинэн доҕорбутун эрчими көрбөтөхпүт ыраатта даҕаны, кини ырыаларын сөбүлээн, дьиэ кэргэнинэн истэбит, айар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Уус Алдан Бороҕонуттан Васильевтар дьиэ кэргэн ыыталлар. Аһа. Үтүө киһинэн Эрчим наһаа да ис килбэхтик ыллыыр борош да ууллан хаалабын истэ олорон диэн уна ситиһиилэри эйиэхэ баҕараллар. Махтал. Аһа. Үтүө киһинэн дииллэр, ыраах Дьааҥы улууһуттан Эрчимҥэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун диэн суруйаллар. Дорооболоруҥ, Эрчим дьиннээх аты ким диэни диэбиттэр, хата ол баар. Аха, атын сиргэ түспүт, окко түспүт аатым Алексей диэн. Григорьевтар дьиэ кэргэттэригэр бастакы онон төрөөбүтүм. Кумаандарбыт бааллар. Өссө туһаланна. Уонна оттон биргэ төрөөбүттэр баарын эпипи курдук киэбит. Билигин ата Леша диэн хаама чугас дьоннорум эрэ ааттыыллар. Онтон үлэлиир эйгэ, доҕотторуу миэн үксэ Эрчим диэн ааттыыллар. Торовна итини гитара кымытым. Ордук кинини Эрчим диэн ыҥыраллар дуу, Алеша диэн дуу диэн. Оту мин буккуйан ыҥырабын быһаахтыы. Үтүө киһинэн дииллэр, Эрчими көрөн наһаа үөрдүм. Саамай сөбүлээн истэр ырыаларбын ырыаһытым диэбиттэр. Эн талааҥҥар сүгүрүйэбин, дьоллоох эрэ буол диэбиттэр, эн ырыаларыҥ киһи сүргэтин дууһатын таарыйаллар диэн буһуруйаллар. Отун бу автордарын туһунан этэр буолхана, эн ордук ким тылларыгар ырыалары талаан ылаҕыный? Бэйэҥ талаҕын да эйиэхэ ыллаа диэн биэрэллэр дуо? Онтон бу иһин ыллаабытым ырааттаҕа дии. Ол тухары дьоллоохпун диэн этиэхпин баҕарабын ырыа чааһыгар. Ханна эрэ ырыа иһин биир бэйэтин толорооччутун булар диэҥҥэ мин наһаа итэҕэйэбин. Холобура, уонча сыл ылламматах ырыаны автордар миэхэ биэрдэхтэринэ хадара табыллан тахсан хаалааччы. Холобура, бу «Үөрүүбэр үнүөрүүм» диэн бастакы ырыам учууталым Егор Ильич Неустроев Толуйхан ырыата. Бу ырыаны урут мин иннибинэ иһин балай даҕаны ырыаһыттар ыллаабыттар этэ. Бу ырыа бастакы толорооччута Александр Бурнашов этэ. Онтон бу ырыаны билигин иһин ыллаабытым 5-6 сыл буолла. Онон хайда эрэ бэйэм ырыам курдук, припевки иһин курдук көрбөппүн. Мин онтон бу учууталым Тулуйхан Егор Ильич өссө үһүс альбоммар икки ырыата киирээри сытар биир наһаа үчүгэй ырыаны оҥоро сылдьабын, биир ырыа бүппүтэ. Онтон бастакы хардыыларбар миэхэ онтон Сеня Ченянов баар буолан Эрчим аата ырыата арааһата киэҥник биллибитэ буолуо. Сеня бу Тулуйханнарга биирдиин дьарыктаммыт, улааппыт тохсус кылаастан Сеняны билэбин. Кини тохсус кылааска сырыттаҕына, мин бастакы курстан билигин билсииппит өтө сүүрбэччэ сыл буоллаҕа дии. Кини уонча ырыатын ыллыыбын Сеня кини. Өссө бу кэлин дьүөгэм Далаана хас даҕаны үчүгэйкээн барыылары бэлэхтээн баччааҥын ыллыы сылдьабын. Өссө Ангелина Файрушина биир сыллар хонуктар диэн ырыата бу мен онтон былааҕым буоллаҕа дии. Бу ырыаны ыллаабытым 15 сыл буолла. Бэйэтин туһунан юбилей эбит. Бу ырыабын оттон былаах курдук ханна баҕар дьаһайдьаммын, ханна баар тиийдэхпинэ наар бу ырыаны көрдүүллэр. Ону бэйэм даҕаны сөбүлээн толоробун. Ото талааны кыдьы чахчыдан эйиэхэ бу били этэргэ сыаххынан эмиэ коллегаң буоллаҕа дии. Бииргэ да үлэлиибит, олохпутугар да алтыһабыт. Курьерга бу билим хобуча көрөөччүгэ бэрэхтээри олорор дьон историятыттан таайдахха. Аха, бу ырыа... Бэйэм ыллыам эн ыллаа диэтэ да, бэтэр эйиэхэ анаан хоруйдум диэтэ да. Бу ырыа хуруллубута ыраатта. Далаана бу ырыаны 18 саастааҕар хоруйбут этэ. Онтон хоруйан баран бастакы ырыалартан биирдэстэрэ буоллаҕа дии. Хоруйан баран умнан кээспит дуу, тоҕо дуу ылламакка сыппыт этэ. Онтон арай биирдэ гастроллуу сылдьаммыт өйдөөн кэллэ ол ырыаны. Уай, эйиэхэ бассыах ырыа баар эбит диэбитэ. Онтон иһитиннэрбитэ. Хасыҥытыгар текстын ыыппыта. Онтон хадыр түргэм атын оҥоһуллан хаалбыта. Онтон үрдэлгэ киирбитэ. Бу эмиэ бу миигин кэтэһэппит быһылаах. Оннук буолуо. Дии санаабыппыт. Уонна билиҥҥээҥи дылы дьон ыллаатахпына сөбүлүүрүттэн бэйэм астынабын. Дьэ, инньэ диэн тураммыт билигин биһиги Далааны тылларыгар матыыбыгар баҕардар диэн ырыаны истиэххэ. Хата да дэлби долгуйабын де. Наһаа долгуйума барыта үчүгэй баран иһэр биһиэмэни көрөөччүлэрбит. Үгүс элбэх бүппэт күннэр уйадыйар түмүллэр түнүгэр эйигин санааммын тапталбын сурукка суруйдум баҕаратынан аллаххын баҕар мэлдьи эрэллээххин баҕар онноххун баҕарбаккын эппэккин кистиигин баҕаратынан аллаххын баҕар мэлдьи эрэллээххин баҕар онноххун баҕарбаккын эппэккин кистиигин таптал сырдык санаа. Сарсыҥҥы күн күлүмнүүр күлүмэ Сэрэйэн билэбин Эн миигин олуһун ахтаргын Баҕаратын аналлааххын Баҕар мэлдьи эрэллээххин Баҕар умнуоххун баҕарбаккын Эппэккин кистиигин Баҕаратын аналлааххын Баҕар мэлдьи эрэллээххин Баҕар умнуоххун баҕарбаккын Эппэккин кистиигин. Баҕаратын, баҕаратын аналлааххын, баҕар мэлдьи эрэллээххин, баҕар умнуоххун баҕарбаккын, эппэккин. Кистигин баҕаратын аналлааххын, баҕар мэлдьи эрэллээххин, баҕар умнуоххун баҕарбаккын, эппэккин. Сүрдээх сыырыны хадалаана чахчы бэлэхтээбит эбит. Чахчы хадара наһаа барар эрэ бу. Махтал Миша. Аа хадара бу эрэ иһиттэхпинэ эн эрэллэ курдуккун атын киһи лаатаҕына олорунныа курдук. Хадара бу икки ый дьиэттэн тахыбакка ыллаабакка олорор ыарахан. Холорон симин хин радиолаайым буоламмын хаҥара ыртаам дии. Олор антон улаханнык маннык аппараакка ыллыыр курдук үчүгэй суох. Бу икки устатын тухары иккис хаҥа кэнсиэрдим. Олор бастакы туохтаах эрэ буоллаҕа дии. Онлайн бу Инстаграмҥа этэ театрбынан оппу паран халла дии. Онтон бу иккис дьэ долгуйар, күүппүт проегым буолар ынырбыкытыгар эһиэхэ махтал. Бастаан көрөн бараммын тыы дии санаабытым. Андре бу беседкаҕа эмиэ киирэн ыллаабыт киһи наһаа да үчүгэй буолуо эбит дии санаабытым. Онтон робуна кэмэ кэрдииһэ кэлбит курдук ырыаларгын эмиэ киһи суохтур курдук. Олоро биир ырыаҕын өр баллаабатаххына ахтаҕын. Онтон урукку ырыаларгын кытары хаҥа ырыаҕын ыллаарыгыннаххына, эдэр эмиэ күн үлэһэр курдук буолааччылар. Урукку ырыаларын тылларын олох өйдөөн быстан биэрээччиҥ хороҕор. Ол иһин эмиэ ырыалар туспа бэйэлэр олохтоохтор диэн этиэхпин эмиэ сөп буолуо. Онтон ырыаттан хал буолаҕын дуо? Хал. Олор мин үөрэхпин бүтэриэхпиттэн радиоҕа үлэлээтэҕим дии. Уонна театрга үлэлээтэҕим дии. Ол иһин күн аайы ырыа бар. Радиобар эрэ, үлэбэр эрэ, отон дьиэбэр наһаа ыллаабаппын. Дьиэбэр тиийэммин кырдьык чуҥкук оҕуста сылдьабын. Улаханнык ыллаабаппын. Саҥардахха даҕаны күҥҥэ аҕыйахта саҥараҕын, итого телепиэнинэн кэпсэтэҕин. Эрдэхтэрин эрэ эппиэттэһэр курдук. Эрдэхтэрин эрэ эппиэттэһэр. Оттон хаҥа ырыаны эн төһө үөрэтэҕин? Хаҥа ырыаны өр үөрэтэбин. Холобура, урут өссө биир ырыаны түргэн баатык оҥорор буоллахпына, билигин биир ырыаны түөт игин ыйы оҥоруохпун сөп. Уһаабыта бу биир эрэл диэн ырыам хас барахсан үс сыл быһа ситэ илик. Дьиҥинэн барыта хитэн турар. Студияҕа тиийэн записьтаныахха эрэ наада. Аны бу самоизоляция бириэмэтигэр кэлиэн иннинэ баран записьтаныам диэн дьибитим. Онтон самоизоляция буолан хаалбыта. Аны бу аны бу самоизоляция кэмэ бүтэрин кэтэһэбин. Бу ырыабын аты бэйэм даҕаны күүтэбин тахсыаҕын. Аны көрөөччүлэр даҕаны кэнсиэттэргэ истэннэр күүтэллэр быһылаах этэ. Отон тоҕо маннык иһитэликтиигини ырыаҕын? Хадыр киһим биир билэр курдуга. Тугун эрэ таппак курдуккун, тугун эрэ тиийбэт курдук, тугу эрэ ол иһин ууран кэбиһэбин. Баҕар эн айар дьоҕурдаах киһи буоларын быһыытынан итинник ырыаҕа сыһыаннаһарым буолуо. Ой, мин отон ырыаҕа наһаа үчүгдүк сыһыаннаабын. Дьигинэн. Дьигинэн буолуо, онтон ырыа биһиги туохпут олохпут ба. Килиэппит даҕаны ырыаннан аһаан олоробут. Ырыаннан күн ахсын үөрүүбүтүн даҕаны ырыа хас биирдии ылламмыт ырыа биһи олохпут кэрчигин биир ханнык эрэ кэмнэрэ буолар. Хороҕор тоттах курус ырыаны ыллаатыҥ диэтэхтэринэ бу ырыа олоххор буолбут курус түгэннэри кытары ситимнээх буолар. Ону бэйэтэ ник таххан иһэр. Ото бэйэҥ ырыа хуруйаҕын холонон көрбүтүн? Мин биирдэ уонта тахха ылынара түтүөбү. Арай биир күн хас ырыаны айдым. Уонча ырыаны айдым. Только поэттар кэннэригэр. Наһаа астынным иһин мин даҕаны айыах эбиппин дии санаатым. Онтон сыҥытары радио холбообуппар ол айбыт ырыаларбыттан биирдэстэригэр наһаа маарыҥныыр биир ырыаны ким эрэ ыллаабыта. Оо дии санаабытым. Били радио буоламмын наар ырыаны истэ сылдьаҕым буоллаа дии. Ол иһин айарга ыарахан оҕус буолуо. Онтон тылларын иһин уруйабын. Дьэ уонна онтон биирдэстэрэ билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэлэхтиэхпит. Ол курдук Эрчим тылларыгар уонна Анатолий Горохов мелодиятыгар. Анатолий Горохов матыыбыгар. Көрөөччүбүт таайбыттара буолуо. Маҥнайгы тапталбар. Саҥа күн эйигин көрсүөхпүн, сарсыарда эйигин кууһуохпун, чуптарар куоласкын өрүү истиэхпин, биир түгэн барытын суох оҥордо. Дорбун эйигин куоттарбыт мин буруйбар, дьолбун мүлчү туттарбыт мин алҕастарбар, соҕотох тапталгын эйигин хомоппуппар, бу кэлэн кэмсинэбин, сэгэрин. Мин билэбин эн атын дьылҕалааххын, дьоллоох суолу эн атын мин булбуккун. Мин сүрэҕим ол эрэн таайар сэрэйэр, ардыгар ол кэмнэри ахтаргын. Дорохун эйигин куоттарбыт мин буруйбар, дьолбун мүлчү туттарбыт мин алҕастарбар, соҕотох тапталгын эйигин хомоппуппар, бу кэлин кэмсинэбин, сэгэрин. Махтанабын маҥнайгы мин тапталбар, ыраас сырдык иэйиини эн биэрбиккэр. Дьылҕам бэлэҕэ диэн өрүү ааттыаҕым, Ырыабын эйиэхэ мин аныаҕым. Дорбун эйигин куоттарбыт мин буруйбар, Дьолбун мүлчү туттарбыт мин алҕастарбар, Соҕотох тапталбын эйигин хомоппуппар, Бу кэлин кэмсинэбин, сэгэрин. Истиҥ сэмэй кэрэ тапталбын. Иһирэх ыбыы оҥостолбун. Олоҕум суолун сырдатыам, сүрэхпэр саһыаран өрүү илдьэ сылдьам. Мүлчү туттарбыт мин алҕастарбар Сородох тапталбын эйигин Хомоппуппар Бу кэлэн кэмсинэбин Сэбэрим Маҥнайгы тапталбар диэн эрэннэн биһиэгэ ырыа киэһэтигэр Эрчим ыалдьыттыыр, онтон Эрчим ырыатыгар ылланарыны доҕорун куоттар манныгы тапталын куоттаран кэбиспит, оттон биһи көрөөччүлэрбит билигин тугу да куоттарбаттар, биһи ханаабытыгар рекламаҕа тохтобул. АЛРОСА аахсыйаларын 33 бырыһыана Саха Республикатын 33 бырыһыана Российскай Федерация бас билиитигэр 34 бырыһыана көҥүл эргииргэ баар. АЛРОСА нолуогун 90 бырыһыанын республикаҕа төлүүр. Компания республика бүддьүөтүн аҥаарын толорон Саха сиригэр саамай бөдөҥ нолуок төлөөччүтэ буолар. Маны таһынан АЛРОСА республика социальнай сайдыытыгар сыл аайы 10 миллиардтан тахса солкуобайы угар. Руда хостуур компаниялартан соҕотох АЛРОСА эрэ аахсыйаларын хонтуруоллуур бакыата сударство бас билиитигэр баар. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Центр якутской кухни «Махтал» доставит вкуснейшие блюда якутской кухни. Строганину, индигирку, сочные стейки. С любовью, «Махтал». В самом центре Якутска на Ленина 8 открылся первый гастрономический ресторан авторской кухни. Золото, которое вы можете себе позволить. С любовью, Аврора. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Уволили или нарушают ваши трудовые права во время карантина? Не молчите об этом. Служба занятости населения по Республике Саха-Якутия поможет. Расскажите о своей проблеме по телефону горячей линии 8 41 12 507 850. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Сыллар хонуктар астара эр арай мин тапталым уостубаат Истисэгериэми көрүй доҕоруом эйигини таптыырбын ахтарбын Биир кэриттэн өйдөһөн тэҥ санаанан арыллан тапталбытын харыстыах биир суолунан айанныах Сыллар хонуктар астараһаллар арай мин тапталым остубаат Истисэгэриэм көрүй доҕорум эйин таптыырбын ахтарбын Саһарыгалыы сандаран кустуктуу күлүмүрдэн эн мичээрин долгутар сүрэхпин сыланньытар Сыллар хонуктар астараһаллар арай мин тапталым остубаат Истисэгэриэм коридорум эйин таптыырбын ахтарбын Таптал кутатын нарын истиҥ Хоһооннор бары тииһэбин, ырыалар барылыыбын. Суллар хонуктар астара халлаһыр арай тапталым устубаат. Истисэгэриэн кэри тоҕором, эйин таптыырбын ахтарбын. Истисэгэриэн кэри тоҕором, эйин таптыырбын ахтарбын. Эйигин таптыырбын ахтарбын. Биһиэхэ бүгүн Эрчим ыалдьыттыыр, ити курдук биһиги Ангелина Фарюшина тылларыгар уонна мелодиятыгар тыллар хонуктар диэтэрэнэ истэн хардыбыт оттон бу ырыаннан эн эстрадаа киирбитин хыспат буоллахпына. Бу ырыаннан мин бастакы Эрчим буолан баран ырыа таһаарбыт ырыам буолара. Ото ол кэмтэн ылата дьэ бу үгүс кэмнэр аастахтара дии. Бэйэҥ ол атын хайысхаҕа баран баран боруобаланан көрбүтүҥ дуо? Оттон һин сүүрбэбин ааһан баран ыллаатаҕым дии улахан сыанаҕа. Онно баҕа баҕа баһаам этэ буоллаа дии. Эмиир киһи бастаан көрдөнөр. Урукку ырыаларбын баҕар өйдөөн иһиттэххинэ түргэн эринтиилэр да бааллар туох репка маарыҥныыр даҕаны хайысхалаах биир ырыа баар этэ. Чуумпу тыалбын даҕаны баҕар өйдүүрүм буолуо. Онон көрдөөн-көрдөөн баран бэйэм испэр, ханаабар хадара бытаан лирика ордук табыллар курдук этэ. Ол иһин бытаан ырыаны бэйэм даҕаны сөбүлүүбүн. Атаан түргэни ол үҥкүлү-үҥкүлү ыллыыр ыллыырга эмиэ талаан наада буолуо. Онтон бытаан ырыаны ыллыыр эмиэ туспа уустук. Дьигинэн адьахай уустук буоллаа. Ол эрэн бу бытаан ырыаларбыттан бэйэм ис эйгэм арааһата бытаан буолуо. Түбэһэр буоллаҕа дии. Бэйэбэр өйбөр-санаабар сөп түбэһэр. Ол иһин үгүстэн бүгүн үксэ бытаан ырыалар, түргэн да ырыам баарын били кэпсэппиппит курдук ахсааннаах. Ол иһин күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги бытаан ырыалары кытары утуйан хаалбаккаҕыт тэҥҥэ биһигинниин буолуоххут диэн эрэнэбин. Дьэ мин ахпар ким даҕаны утуйбакка олорор буолуохтаах, оттон чахчы даҕаны хадара бу маннык сайыҥҥы киһиэхэ киһи хороҕор инник наҕыл ырыалары эмиэ истиэн баҕарар. Эбэһэ бартын дьигиһитэн олойукка олорор ырыа буолбатах буоллаҕа дии. Биһиэхэ бу манна дьэ YouTube ханаалбытыгар эмиэ үгүс киһи суруйар, эҕэрдэр, чимҥэ сайыҥҥы сылаас киһинэн сайда тур, карантин бүттэҕинэ аан маҥнайгынан туугун аҕан диэбиттэр. Карантин бүттэҕинэ дойдубар бүлүүгэ барабын. Дьоҥҥун көстө. Маны диэбиттэр НВК тулатыгар олорор дьоннор күн аайы босхо кэнсиэр истэллэр эбит диэ чахаарыаны диэбиттэр. Наһаастык ырыалар, ырыалар, куолас өссө да хайдан ис эрчим диэн ыйахыыталлар. Эрчим ырыата ыраас таптал курдук диэбиттэр. Бу манна хоруйаллар уонна эрчим халбаакыларга хадьаты тиэттин эрэ дииллэр. Мастаахтарга бука барагытыгар эҕэрдэ, хаҕыттарбар, кыргыдайдарбар, балаҕаччыларбар, халбаакыларбар, бүлүүлэргэ, күүлэттэргэ, үгүлээттэргэ, тылгыналарга бука барагытыгар эҕэрдэ. Ити аҕам өттө күүлэт, ийэм өттө мастаах, ол иһин чугас Бардаан холбоотум. Аха, чугас баайла миэхэ. Улахан география буолла. Манна хуруйаллар Эрчимҥэ эҕэрдэ земля биир дойдулаахыттан Марфушенькаттан диэн хуруйаллар. Бүлүүбүт туһунан ырыа бэлэхтиэ дуо Эрчим наһаа үчүгэй куоластаах, сөбүлүүр ырыаһытым I love you диэн тиэрдибит. Былааһы быккын була ютубпутугар олох хуруйама бүппэттэр. Үтүө киһинэн ичи биһи саамай таптаан истэр ырыаһыппыт киниэхэ туох бары үчүгэйи баҕарабыт эмээкээҥҥэ кэлэргин кэтэһэбит ырыаларгын кэлэн бэлэхтииргин диэбиттэр. Этэҥҥэ буоллаа тиийиэҕим. Отолешаттан республика төһө улууһугар сырыттыгын эбэтэр олох сылдьыбатах улууһун диэн хаалла да? Сылдьыбатах улууһум диэн Тиикси хаалла уонна Булуҥ улууһа. Суох, аа Булуҥ улууһа хаалла. Уонна ханна хаалла Бэппит мин эйин кырбат сылдьыбатах. Усуйаана хаалла. Усуйаана. Икки улуус хаалла. Дьон оттон үгүс улуустары барытын кэрийбит Бу кэриһэ бу гастроллуу дьарыктан көрдьөс түгэнэ баар баалар буолта. Хаама умнуллубат түгэнин ханныгый? Баар соһуччу гастроллуу барбытыҥ буолуо. Оттон оннук дьиҥинэн оннук улахан суох дьиҥинэн бааллар бу. Олор ки Ки киһи кэпсээбэт да. Оннук курдук дьоммут бииргэ сылдьар доҕотторбун даҕаны өһүргэппэт курдук. Ол сэнэн бу биһиги гастролга бардахпытына. артыыстар бука бары даҕаны арааһата сөпсөһүөхтэрэ. Наһаа сынньанабыт. Күн аайы саҥаттан саҥа көрөөччүлэрбин көрсөр наһаа дьол. Киэһэ кэнсиэрт тобус-тору хаалаҕа ыллыыр, туойар киһи энергиянан даҕаны бэйэ-бэйэтин да бэссэҕин уонна хата эрэ наһаа дьоллоноҕун. Ыанаҕа тураҥҥын толору көрөөччүлээх залга. Отуону кинилэр тыстарын тыаһа эйиэхэттэн билэтэргэ эрчими бэр буллаат. Оннук бу. Ырыаларгар аха. Ман диэбиттэр эрчими истэр үчүгэйиҥ уонна бу кэмҥэ луук кырбыы турабын диэбиттэр. Лууктан эбитэ дуу, маннагы таптал диэн ырыаттан эбитэ дуу, харах уулаах буолла диэбиттэр. Инди көмө хурияллар, бэйэлэрин ханааларын дэстэллэр. Саамай сөбүлээн истэр эрчимим күүстээх куолаһын астына истэбин диэбиттэр. Эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт диэбиттэр. Үтүө киһинэн эрчими истэ дуоһуйа олоробун, элбэх баайтык радио диэн тыл иһиллэр. Кини өйдөөбөтүм радиоҕа үлэлиир дуо диэбиттэр. Мин куорат радиотыгар үлэлиибин. Дьокуускай куоракка баар радиоҕа дии. Эрчими көрөн наһаа астынабын, наһаа үчүгэй ырыалары ыллыыгын, кэнсиэрэ буолар буоллаҕына тута сүүрэн тиийэбин, наһаа таптыыр ырыаһытым, үлэҕэр ситиһиини, тус олоххор дьолу харгыны, күүстээх тапталы Горнайтан Мария диэн көрөөччүбүт биһиэхэ бу курдук суруйар. Бу курдук сүрдээх элбэх дьиттэр бааллар. Сотору бу эфирби бүттааны көрүөҥ буоллаа дии иһин биир. Отун дьэ кэпсэтиибитин хакыр балахантан ырыабыны олох уһуннук ити иитэбин диэтин дьэ бэлэмнээн таһаарарга дии. Хорох ырыан то түргэн баатык тахсар. Хорох ырыа иитиллэр. Тоҕотун билбэтим. Бастаан фонограмматын хим биир уһуннук оҥороон. Хайдах буолуохтааҕын эн эрдэттэн көрөҕүн. Манна маннык буолуон наада эбит, манна маннык буолуон наада эбит, маннык инструменнар киллэриэххэ сөп эбит диэн. Бастаан онтон ырыаны наар манна наушникка истэһэн дьаҕын. Уонна иһин искилиэтин торумун оҥороҕун, көрөҕүн. Көрбөтөххүнэ ырыа табыллыбат буоллаҕа дии. Онтон дьэ таҥаһа сиппитин кэнниттэн аны ол иһин кэтэрдэн оҥорон таҥан тыас-уус устар студияҕа тиийэн уһулан таһаардаххына дьиҥнээх ырыа буолан дьэ тахсар. Отон хобой хоро автордар эйиэхэ бу муусукатын уонна тылын кытта берелер дии. Онтон тус туһунан автордаах була бастаан хоһоонно кэлэр буоллаач. Отон оннук үксэн бэлэм уже кэлээччи. Музыкалаах кэлээччи. Мелодиялаах. Ини дьон туран бу билигин биһиги өссө биир авторы кытары эмиэ ыксал үлэһэҕин. Бу Сеня миэхэ бэлэхтээбит ырыаларыттан бастакылара. Бу ырыаны мин аан бастаан саҥа ырыаҕа кыттыбытым Саха көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньа бырайыагар. Бырайыагар. Уонна онтон бу ырыаннан улахан көрөөччү миигин көрдөҕө, биллэҕэ. Саҥа ырыабын наһаа ахтабын. Наһаа үчүгэй кэмнэр этэ. Онон наһаа киһи ханна эрэ бириэмэ хаһан даҕаны түргэнник ааһыаҕын курдук саныыбын. Наар сүүрбэлээх сылдьар курдук саныыбын. Ол эрээри бу барыта уонтан тахха сыл олус түргэнник ааһа оҕуста. Сотору 15 сылбын бэлиэтии турдахпына киһи ханна эрэ соһуйуох курдук, сотору пенсияҕа тахсарбыт да чугаһаан эрэр курдук. Онон күндү биһиги истээччилэрбит сүрэххитигэр наар эдэрдии эрчимийдьэ сылдьыҥ, бэйэҕит олоххо хаһан даҕаны хом санаабаккаҕыт үтүөнү эрэ бэлиэтии көрөр буоллаххытына барыта үчүгэйинэн, сырдыгынан сыдьаайа диэн эрэнэн туран, Сеня Шенянов тылларыгар уонна матыыбыгар аналбар диэн ырыаны истиэхэйин. Айылҕа кэрэтин, күн сирэ күндүтүн, олоҕум тапталым барыта кэрэтин. Сириэм утуйан, күөх уунар тунааран, көҕөрөн көстөрө тоҕо да күндүтэй. Сулустар халлааҥҥа эппиит таптал биитин кэпсииллэр, эйигин доҕорум таптыырым кэрэтиэн. Ыйыстар суоһума күөх солко харыһынан бүрүйбүт, эйигин доҕорум таптыырым күндүтүн. Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүн. Эйигин кэтэһэн чараҥҥа хаамабын, эн күндү бэйэҕин олуһун таптыыбын. Олохпун барытын эйиэхэ аныаҕын. Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүн Истэн суоһума көх солко харыһынан бүрүйбүт Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүн Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүн Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүн Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүн Эрчим толуутугар аналбар дедерин истэн аһардыбыт. Оттон Эрчим чахчыдан бу аан бастаан саҥа кыттыбытын дьоно бу саҥа кэмнэрин санаатахха бу манна дьэ туруорааччы режиссер Татьяна Николаевна Чаранская билигин бу эстрада театрын директора. Оччолорго дьэ үгүс артыыһы кини чочуйан оҥорбута дьэ. Отто эйиги маннык эн маннык болохтааххын диэн оҥорбута да бэтэрэ уох бэйэм маннык сылдьар эбиккин онно анньык хаал диэбитэ. Мин хаҥар ыйга биэс төгүлүн кыттыбытым. Ол тухарынтан Татьяна Николаевна оҥорбута липи гыммыта элбэх буоллаҕа дии. Маннык романтичнай принц курдук буолуохтааххын диир этин. Бастаан күлэһэн этим. Мин принц диэн Онтон таҥаһыым хабыы иниин ырыам даҕанан нукка иһин бассар быһылаах этэ. Онно ол биэс сыл устата хайдах эрэ наһаа табыллан тахсан, хаамай таһаарыылаах тахсыылаах кэмнэрим ол саҥа эрэ кэмнэрэ диэн этиэхпин хэп буолар аһата. Хайдара барыта оргуйан олорор этэ, хаҥарыаҕа долгуйа-долгуйа кыттар этиҥ, онно хаҥарыаҕа киирдэххинэ даҕаны эн улахан ситиһииҥ буолааччы. Онон саҥа ырыаннан отон биһиги эрэ буолбатаҕа буолуо, бүтүн саха норуота олус күүтэр, кэтэһэр, таптыыр бырайыага буолуохтаах этэ. Отон үгүс артыыстар уонна бу бырайыактан кынаттанан таҕыстахтара. Оннук чочуллан, ааттарын ааттатан, туспа суолларын-иистэрин булунан. Оннук. Эрчи бүтүө киһинэн Новосибирскай куораттан улахан эҕэрдэ, ырыаларгын сөбүлээн истэбит дииллэр. Бу кинилэр араһа мин Кыыс YouTube нөҥүө көрө олороллор эбит. Үтүө киһинэн ман Майат бу үтүө киһинэн дьэ эйиэхэ эрчимҥэ ситиһиэри баҕарабыт дииллэр, бу атын ыйытылар эмиэ ыйыталлар эбит. Атын биэриигэ ыйытылары манна билигин ыытымаҥ. Үтүө киһинэн эрчим ырыаларын наһаа сөбүлээн истэбит, өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, биһиэхэ кэлэн ырыаларгынан ыллаан үөрдэн үөрдэргэр баҕарабыт диэннэр Өлөөн улуһун күннээх Ээйиктэн эҕэрдэни кытары Полина Васильевна уонна Василий Макаров диэн бу суруйаллар. Үтүө киһиннэн Эрчимнэ наһаа үчүгэй кэнсиэр буола турар. Эрчимҥэ өссө үрдүк ситиһиэри бу курдук кэрэ куосканан элбэх эрэни бэлэхтии тур. Доруобуйаны тус олоххор дьолу эрэ баҕарабыт диэн бу курдук суруйаллар. Махтал. Сорохтор була интернеппит хороҕор харар онон ютубу моһуогурабыт диэбиттэр. Һэ бүтүн бу курдук дьиттэ бата кэлэлэр оттон дьэ биһиги оттон түмүктүүрбүт лобо чугаһаан тиигинээн тиийэн кэлэн иһэр. Маныаха оттон дьэ инникитин билинчи туох былааннардааххыный? Онтон бу дьиҥинэн хайдары бэйэбин джинсылаах көрөрбүн дьикти баатык көрөбүн. Баарыҥҥаттан этэ эйиэхэ көстүүмнээх кэлэбин дуо диэн этэ сатаабытым. Ону кэлэриэн халырыан кылабачыйан кэлбэккин диэн буолбута. Унникантан былааннар элбэхтэр бу этэҥҥэ пандемия бүттэҕинэ үһүс күүтүүлээх альбоммун дьэһитэрэн хоторон интернет ситимигэр таһаарыам. iTunes-ка игин таһаарыам, аны тэһин былааннар элбэхтэр. Икки клиби да толкуйдуу сылдьабын. Анда иһин барыта кэмиттэн кэмигэр мин хаһан саабаппын бile төһө да аатым эрчимин иһин бэйэм аа-дьуо барытын толкуйдаан ыраҥалаан көрөн бараммын таарыйан-таарыйан баран биирдэ ыстыыбын. Ол иһин киһи хайдах ыксаатаҕына ыксаан хаалыан сөп диэммин. Онон күндү биһиги көрөөччүлэрбит күндү саха телевидениетын көрөөччүлэрэ бу пандемия бириэмэтигэр араата саха телевидениета биһиги норуоппут ханаата түспэтигэр наһаа улахан олук уурдугут эһиги бу Мишалаах. Мин урундута компания компания урундулата эһиги ыытааччылар төһө даҕаны мааскалаах олорбуккутун да иһин бэйэҕит үлэҕитин күн аайы оҥоро олороҕут. Эһиэхэ норуот аатыттан махтаныам этэ. Бу биһиги норуоппут син биир күүстээх норуот дии саныыбын. Онон ханнык да кэмнэргэ эрэлин сүтэрбэккэ, иннибит хоту эрэллээхтик олоруоххайыҥ, хардыылыаххайыҥ. Уонна син биир мичээр аргыстаах буолуохха. Мичээр мичээри үөскэтэр, дьол дьолу тарҕатар. Дьоннук. Үтүө киһини өччүм эҕэрдэн, наһаа үчүгэйдик ыллыыргын үөрэ-көтө истэбит, бэйэбит оҕобут кэриэтэ саныыбыт, этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыттан даттан Аргуновтар бүгүн киһи эйигин көрөн олорон илдьитэрин тиэрдэллэр. Дорооболоруҥ, эрчимҥэ тиистиҥ эҕэрдэ, айар үлэтигэр ситиһиилэри, саҥа альбомҥун күүтэбит диэн бу тута суруйбуттар. Ой, наһаа да үчүгэйдик ыллыгын, олох маладьыас, эйигин истэммит дуоһуйаҕа олоробут дииллэр. Аһа, бу нүөмэргэ сөтүгэр ыыттара сатыыллар, ону оннук биһи кэлэр ыалдьыттабытыттан тугу даҕаны оттон нүөмэргитигэр ыыттарбаппыт. Маны тэн интэриэһиргииллэр. Эрчим уһуна төһөнүй диэбиттэр. Ону метр 74. Баар. Метр 74 бар тоһуруммуттара буолуох. Аха. Эрчимҥэ Чурапчы Хайахсытыттан эҕэрдэ буолуохтун, айар үлэтигэр ситиһиилэри дииллэр. Эрчимҥэ бу наһаа истиҥ иһирэх кэнсиэр иһин улахан махтал, киэһээҥҥи аһылык ырыа аргыстаах бэрт бэһилэйдик ааһа турар, Кэбээйиттэн улахан эҕэрдэ диэн эйиэхэ эдьиттэрин тиэрдилэр. Дьэ бу курдук үгэс элбэх эдьиттэр баалар. Эрчим ырыаларын истэбин олуһун сөбүлүүбүн. Хас биирдии ырыата барыта наһаа үчүгэй кэмнэри миэхэ тус бэйэбэр санатар. Өссө да элбэх үчүгэй истиҥ ырыалары күүтэбит. Доруобуйаны баҕарабын диэн суруйаллар. Дьэ даҕантан бүгүн киэһэ бүгүн хас биирдии толорбут эрэ ханнык эрэ кэми кытары бэйэҕин эрэ кытта буолбаккыттан биһиги истээччилэрбитин көрөөччүбүтүн кытары эмиэ сыһыаннаах буолуохтаах. Манныгы тапталгынан оттон төһө киһиттэн уруутун киһитэрин күлээбитэ биллибэт анал бар иинэн эрэннэр дии. Манан биһиги ырыа киһитин түһүлгэтин түмүктүүбүт. Билигин биһиэхэ эрчим түмүктүүр, сабыс-саҥа эрэл диэн бу үс сылы быһа иитэ сылдьар ырыатын бэлэхтиэҕэ Милена Борисова тылларыгар уонна мелодиятыгар. Онтон сарсын киэһэ биһиги сайыҥҥы түһүлгэбитигэр Бүөккэ Бөтүрүөп Бүөккэ Бөтүрүөп ыалдьыттыаҕа. Онон биһигини бииргэ буоларын диэн барыгытын ыҥырабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри эһиэхэ анаан Эрчим бүгүн ыалдьыттаата. Көрүү харахтарбар күн хаалларбын мичээрин Суруктарбар тыл сипсийбит ырыатын Ытыскар бар ыра санаан сыллаһын Кыайан сиппэт сулус буолбут ыраҕын Мин билэбин эн күүстээххин аан дойдуну Эйир кыахтааххын Эдэр сүрэх ити ханын уматан мин Сүүйэр кыахтааххын Тоҕо оччоҕо бу билигин олороҕун Ааһар күннэри түннүгүнэн көрөҕүн Туруй, туттуй ыра санаайбытын Итэҕэй барыта эн илиигэ Кини көрөөччүлэрбэр өссө төгүлүн махталбын биллэрэбин эһиги бу сыллар устатыларын тухары миигинниин тэҥҥэ бииргэ буоларгытыгар, ырыаларбын истэргитигэр уонна олохпутугар кэрэни тарҕатаргытыгар. Көрүү Сарбахтаабыт эндэйэҕэр сылдьыыгы Санаарҕаабыт санааларгар ыллыыгы Толкуйдаабыт былааннаргар ыллыыгы Күүскэр күүһү эбэритти салгыны Мин билэбин эн күүстээххин аан дойдуну Эйир кыахтааххын Эдэр сүрэх ити ханын уматан мин Сүйэр кыахтааххын Тоҕо оччоҕо бу билигин олоробун Ааһар күннэри түннүгүнэн Оччоҕо билигин олоробун Аһар күннэри түннүгүнэн көрөҕүн Туу, туттуйра санай Бэс ыйын төрдүс күнүгэр Саха телевидениетыгар киэһэ аҕыс чаас 45 мүнүүтэттэн Бүөккэ Бөтүрүөп онлайн кэнсиэри көрөргүтүн умнумаҥ. Каждый торт, изготовленный в кондитерской пекарне «Сладкие мечты» произведение.